Mortorum Deus. À pas la reine. N'approche pas, va-t'en. Passe au large, étranger. Ainsi Dieu Pierre, tu voudrais, j'imagine, dérober les raisins, le livre ou l'aubergine, que le soleil mûrit à l'ombre du verger. J'y veille. À coups de serpe, autrefois, un berger m'a taillé dans le tronc d'un dur figuier d'égine, rit du sculpteur, passant, mais songe à l'origine de Priape, et qu'il peut rudement se venger. Jadis, cher aux marins, sur un bec de galère, je me dressais, vermeil, joyeux de la colère, écumant tout dur et éblouissant des flots. À présent, vil gardien de fruits et de salade, contre les maraudeurs je défends cet enclos, et je ne verrai plus les riantes Cyclades. Respecte, ô voyageur, si tu crains ma colère, cet humble toit de joncs tressés de glaïeuls. Là, parmi ses enfants, vient un robuste aïeul. C'est le maître du clos et de la source claire. C'est lui qui planta droit au milieu de l'air. Mon emblème est carré dans un cœur de tilleul. Il n'a point d'autre Dieu. Aussi je garde seul le verger qu'il cultive et fleurit pour me plaire. Ce sont de pauvres gens, rustiques et dévots. Par eux, la violette et les sombres pavots ornent ma gaine avec les verts épis de l'orge. Et toujours, 2 fois l'an, la graisse tout à la bu, sous le coteau sacré du colon qui l'égorge, le sang d'un jeune bouc impudique et barbu. Oh là, maudit enfant, gare au piège, à la trappe. Au chien, je ne vis plus, moi qui garde ce lieu, qu'on vienne, sans couleur d'équérir un caillou d'ail, piller mes fruitiers et grappiller ma grappe. D'ailleurs, là-bas, au fond des chambres qui les trappent, le colon vous épie, et, s'il vient, par mon pied, vos reins sauront alors tout ce que pèse un dieu, de bois dur en manche et d'un bras d'homme qui frappe. Vite, prenez la sente à gauche, suivez-la, jusqu'au bout de la haie où croit ce être, et là, profitez de la vie qu'on vous glisse à l'oreille. Un négligent Priape habite au clos voisin. D'ici, vous pouvez voir les piliers de sa treille, où sous l'ombre du pampre a rougi le raisin. Entre donc. Mes piliers sont fraîchement crépis, et sous ma treille neuve où le soleil se glisse, l'ombre est plus douce, l'air embaume la mélisse, avril jonche la terre en fleurs d'un frais tapis. Les saisons tour à tour me parent, blanc épi, raisin mûr, verte olive ou printanier calice, et le lait du matin caille encore sur les clisses, que la chèvre me tend la mamelle et le pis. Le maître de ce clos m'honore, j'en suis digne. Jamais grive ou larron ne maraude à sa vigne, et nul n'est mieux gardé de tout le champ romain. Les fils sont beaux, la femme est vertueuse, et l'homme, chaque soir de marché, fait teinter dans sa main les deniers d'argent clair qu'il rapporte de Rome. Quel froid!
givre brille au dernier pampre vert. Je guette le soleil, car je sais l'heure exacte où l'aurore rougit les neiges du Soracte. Le sort d'un dieu champêtre et dur. L'homme est pervers. Dans ce clos ruiné, seul, puis 20 hivers, je me morfonds. Ma barbe est hirsute et compacte. Mon vermillon s'écaille et mon bois se rétracte. Et se gerce, et j'ai peur d'être piqué des vers. Que ne suis-je un pénate, ou même simple lard, domestique, repeint, repu, toujours hilar, gorgé de miel, de fruits au sein des fleurs d'avril. Près des œillets de cire, au fond du vestibule, je vieillirai les enfants, au jour viril, à mon col vénéré viendraient pendre leurs bulles.